Kouma li fer kan li zape? Li fer, waf, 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 waf. Apre li fer, mo dir, li pe reflesi. Crazy TV vous est présenté par Tech World. Kitoka, bonzour, bonswar. Ah, bonzour, bonswar. Ah, me lavwa pe baye koumsa, ke pa pe dormi? Pa pe dormi, pa pe dormi, pa dormi aswar depi tar. Me ki arive? Enn nwit la pa dormi aswar, 10 er, 11 er, minwi, lisien nek zape, mo lisien zape, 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 zape kouma zame. Mo konpran ou problem, me enn zafer mo ti anvi kone avan nou kontigne la. Eski ou'nn anrezistre ou lisien? Ki arive? Ou'nn anrezistre ou lisien? Mo pena tape recorder lakaz, ki mo pou anrezistre lisien to? Non, pa recording, filme, recording. Non, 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 anrezistre. Ou lisien ena sa, kart idantite. Lisien bizin ena kart idantite, si lisien ena kart idantite, gran dimoun ki pou ena kart antikite. Ah, non, me, ou kone, nouvo lalwa sa, ou bizin anrezistre ou lisien. Ah, kouma pou fer sa? Ou bizin anrezistre ou lisien kot MSAW. Ki sa? Kot MSAW. Ki sa? Kot soma, kot sopa? Oh, non, non. MSAW ki trouv Rozil, ou kone? Non, pa kone, non, beta. Anfin, nou pou explik ou, pena, pa gagn traka lor la. Dir mwa, be, li zape, ou kone kifer li zape? Kot mo pa kone kifer li zape, sa kalite li zape aswar la, do, li zape avek lezot lisien, tou lisien zape ansam. Ou'nn koze ar li? Mo get li, mo koz ar li, mo dir, ta move lisien, move bebet. Hein? Koz ar twa, to pa konpran? Hein? Sa kalite rod mo, mo ti pre pou ki, mo ti pre pou ki batya to, non? Sa ki nou bizin fer la. Hein? Ale, atann, atann, atann. Mo kone, mo kone. Mo pe reflesi anmemtan ki mo pe koz ar ou la. Degaze avan li vinn zap mwa, non? Teak World, where quality meets comfort. Kouma li fer kan li zape? Li fer, waf, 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 waf. Apre li fer, mo dir, li pe reflesi. Wi. Kote, li met ar mwa, do. Ah, li, setadir li reflesi? Li reflesi, li koz, mo koze tou lezot lisien, tou lisien, li blam mwa lezot lisien, tou. Ekout mwa bien, eski li fer, wou, wou? Wi, do, li fer sa. Bak, bak, wi. Bak. Wi, li fer sa. Parfwa li fer waf waf, parfwa li fer wou, wou, kakou, kakou. Ah, mo kone, mo kone, ou kone ki pe arive, ou lisien pe fer palab ar lezot lisien. Be, ay la, li blam mwa, move bebet lisien zanimo la. Wi, mo panse, li pe dir ki ou pa donn li bon manze. E kouma ka, li manz, li donn li laviann poul, li pa manz, mwa, mo manz somon, li, li manz poul, li. Li pe dir, bann lezot lisien pe manz enn biskwi an se moman. Ki manze? Enn biskwi. Ki lisien manz, lezot lisien manz biskwi? Wi. Ah. Lisien, biskwi la apel Bark and Go. Sa biskwi la kouma apele? Atann, atann, mo montre ou. Bann lisien kontan manz sa. Si ou donn sa ou lisien, ha, li aret zape, ha, mo pou dir ou, li pou tegn. Telman li pou kontan, li pou dormi, fer enn bon somey. Ou sir, do? 100%, atann. Mo pou avoy ou sa. Ah. Korek, ou donn sa ou lisien, e ou trouve enn sel kout li pou aret zape. Hein, wi, gobe. Wi. Ayo, mersi, misie. Sa biskwi la, ou kapav gagn li dan sipermarse, ouswa ou lor paz Facebook Bark and Go, ou kapav pas ou komann. Kot mo pou al rod enn bouk, mo pou al rod set bouk la, la. Non, me dan sipermarse, ou kapav gagn li. Bon, ale, mersi boukou. Ale. E ou donn nou enn news si ou lisien kontan ou pa e si li aret zape. Mo donn ou bon news la, mo met lor zournal tou. Mersi, mo garson. Ale, korek. Ale, bye bye.